Bueno, este es el experimento número 29, revólver espacial. Entonces, pues es un circuito que está formado por un 555, como pueden ver acá. Un transistor, dos transistores que son 2N3906 y 2N3904. El potenciómetro de 10K tiene una resistencia de 100 ohmios, la resistencia de 6.8K, resistencia de 120K, una resistencia de 47 ohmios, otra resistencia de 47 ohmios. Y acá tiene una resistencia de 33K. Tiene un condensador de 1000 picofaradios a 25 voltios. Este es electrolítico, este es de 10 picofaradios a 25 voltios. Tiene dos condensadores de poliéster. El uno es de una lenteja que va conectada al pin 2 del integrado a tierra y el otro va conectado en paralelo con la resistencia. Un LED. Este es un pulsador y un parlante de 8 ohmios. Entonces vamos a empezar a proceder con pues, el funcionamiento del circuito. Entonces pues vamos a conectar acá. Pues, mientras lo conecto, porque acá es un poco tedioso. Entonces mire, acá hay un LED, ¿sí? Y se oye, suena como un revólver espacial. Y cambio yo le puedo subir acá, le puedo subir la frecuencia al revólver.